Und es verneigte sich der Mensch in dieser Nacht und betete zu einem Neongott, zu jenem Licht, das er sich selbst erschafft. Und das Zeichen, dieses Licht, das schickte gar die Warnung mit einem klaren Wort. Der Prophetenwille, der Prophetenworte an der U-Bahn-Wand stehen nicht nur geschrieben dort, sondern sind ebenso in Wände alter Mietskasernen eingebrannt. So steht geschrieben, der Prophetenwille. Und er wispert schweigend weiter in dem Klang der Stille. And in the naked light I saw 10,000 people, maybe more. People talking without speaking, people hearing without listening, people writing songs that voices never share, as no one dare disturb the sound of silence.